Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарбыт, Мэҥэ Хаҥалас улууһун дьоно-сэргэтэ. Быйыл 2022 сыл балаҕан ыйын 11 күнүгэр улууспутугар сүрдээх улахан суолталаах быыбар буолаары турар. Улууспут инники сайдыытын салайар аҕа баһылыкпытын талыахтаахпыт. Бүгүн биһиги бу быыбарга кандидатынан турбут Дмитрий Иванович Тихоновы кытта көрсөн кэпсэтэргэ, кини тылын-өһүн, санаатын истэргэ-билэргэ сананныбыт. Дмитрий Иванович, үтүө күнүнэн. Дорообо. Көрсүһэ кэлбиккэр махтанабын. Удьуор утума диэн баар дии киһиэхэ. Онно эн бу салайааччы буолар, бэйэҥ лидер буолар баҕаҥ хантан эрэ ити утумнаан кэлбиттэ дуу, эбэтэр бэйэҥ киһи быһыытынан характерын инник дуу, эн санааҕар? Уопсайынан хаһыс быыбаргар бу кыттан эрэҕиний? Ити удьуор диэни үрдэҕин хайыыбын мин ылынабын. Ылынабын, билинэбин. Саха киһитэ буоларым быһыытынан. Уонна онон көрдөххө мин боростуой тыа ыалыгар төрөөбүт киһим. Аҕам суоппар, Байкал атынан хос күллээбитэ. Ийэм зоотехник, бииргэ төрөөбүт төрдүбүт, ити дьонум эппитин курдук наар тыа хаһаайыстыбатыгар хос күллээбит. Улахан салайааччы, улахан тойон аймаҕым суох. Ол гынан баран мин ыччат лидеритин үлэни саҕалаабытым. Ыччат специалиһынан үлэлээммин. Онон дьон санаатын истэр идэлээхпин. Дьон кыһалҕатын быһаарарга онно үлэлээн кэллим диэммин бэйэм хайыы онтон дьон этиитигэр олоҕураммын билиҥҥээҥи олохтон хамсыы быллаам диye. Бу бэһис быыбарбар туран эрэбин. Бу иннинэ түөттэ быыбарга тура сылдьыбытым. Иккитэ Алтан нэһилиэгэр баалынан талыллан үлэлээбитим. Сэһэтте алтан үлэлээбитим. Онтон биирдэ бу уһаттаахлаахха Майам дьоно эргэтэ таланнар билигин бу Майа нэһилиэнньэтин баһылыгынан үлэлээн Оттон баһылык хаһан даҕаны түүн да буоллун, күнүс да буоллун дьон иннигэр биэрбит эппиэтинэһи тылын умнуохтаах. Онуттан дьон кыһалҕатын быһаарарга үлэлиэхтээх, хамсыахтаах диэн өйдөбүлүнэн үлэлиир хамсыыбын. Оннуттан бу бүгүҥҥү быыбарга, билиҥҥи быыбарга эмиэ дьонум-сэргэм этиитигэр олоҕураммын, кинилэр этиилэрин ылынаммын турдум. Тоопсайынан ити улуус баһылыга диэн үрдээх улахан эппиэтинэс буоллаҕа дии. Наһаа сыралаах буолуо, киһи улаханнык ымсыырбат үлэтэ диэххэ сөп буолуо дии. Аха, түүннэри күнүстэри түбэйэҥ этэриҥ курдук олох наар стресскэ сылдьахха наада буолуо, кыраттан улаханыгар тиийэ боппуруостары кыһалҕаны быһаарыахха наада буолуо. Итиннэ эн туох анаа эйигин сирдиирий? Бу баһылык буолар баҕаҕа. Бу мин бу билигин үлэлээн кэлбиппин кэмсиммэппин, сөбүлүүбүн. Дьону кытта үлэлиирбин ордук сөбүлүүбүн уонна дьон кыһалҕатын быһаарарын быһаарарбын сөбүлүүбүн. Та сөбүлүүбүн диэн буолуо. Бу мин үлэм, ол гынан баран мин маны быһаарарбын аналым диэн. Аналым. Ис сүрэхпиттэн үчүгэй буолуон баҕарабын. Киһи бырааба барыта биир. Москваҕа олорор киһи Дьокуускайга, эбэтэр Майаҕа, эбэтэр Чыамайкыга, Тиэлигигэ олорор киһи бырааба биир. Биһиги дьоммут-сэргэбит тоҕо куһаҕан суолунан айанныахтаахтарый? Тоҕо бу доруобуйа харыстабылыгар ханнык эрэ күчүмэ туохтар баар буолуохтаахтарый? Ыарахаттар баар буолуохтаахтарый? Өҥө суох буолуохтааҕый биһиэхэ? Дьон быраабын биһиги миэстэтигэр баар буоларын туруорсуохтаахпыт. Ол баар буоларыгар үлэни-хамнаһы ыытыахтаахпыт. Оннуттан дьон-сэргэ сылдьар эйгэтин тэрийиигэ, ол аатыттан благоустройство тупсаран оҥорууга биһиги болҕомтобутун эмиэ күүскэ ууруохтаахпыт хас биирдии нэһилиэккэ суол-иис, үчүгэй площадьтар, сквердэр баар буолалларын, оҕолорбут үөрэнэр условиялара тупсарын, сыллары тупсан биһиги ситиһиэхтээхпит. Онно үөрэх хаачыстыбата эмиэ оннук таһымҥа баар буоларын ситиһиэхтээхпит. Дмитрий Иванович, билигин отто кистэл буолбатах дии, киин сиргэ ыччат дьулуһар, талаһар буолла бу кэлиҥҥи кэмҥэ. Иннэ били нэһилиэктэргэ киһи ахсаана аҕыйыыр, оскуола оҕотун ахсаана аҕыйыыр. Итиннэ эн санааҕар туох үлэ нааданый? Уопсайынан ыччат олохсуйдаҕын оттон нэһилиэк сайдан иһэр буоллаҕа дии. Иннэ туох үлэ наада дии саныыгын эн тус бэйэҥ санаа? Тылын көрдөххө ини үрдэх киэҥ. Вопрос була. Аан дойду үрдүнэн ити хамсааһыҥҥа баран иһэбит бары киин сирдэргэ дьон талаһыыта, кытыы сирдэргэ дьон аҕыйааһына уонна саастаах дьон олохсуйан хаалыылара. Ити эппитин курдук ыччат дьоммут бары киин сиргэ талаһаллара бар. Ол курдук сайдыы үрдээх түргэнник кэлэн быттаан. Аҕыйах сыллаах талан көрүөх ча хас 15-10 сыллаабыта да. Биһиги тугунан боруобатынан кэпсэтэр телефоннардаах диэбит. Бүтүн хас биирдии дэриэбинэ аайы сотовай связь икки дүүстүү оператор үлэлии хамсыы турар. Сайдыы үрдээх тэтимнээх. Билигин уонна дьон-сэргэ ханна сайдыы бар онно талаһаатыыр. Ону биһиги Мэҥэ Хаҥалас улууһун буолбакка бүтүн Саха сирин эбэтэр Россияда туохулуур көрөбүт. Ма хайдах гыныахпытын сөбүй? Тыа сиригэр дьон олохсуйуутугар басыран туран дьон үлэ баар буолан олохсуйар. Ону тура-тура бары бюджетнай эйгэҕэ хаҥа үлэ миэстэтин аһаар табыллыбат, кыаллыбат. Ол иһин биһиги ханнык эйгэҕэ кыахтаахпыт уолаата? Оҥорон таһаарыы бэйэ. Ол аата биһиги оҥорон таһаарыыга үлэ миэстэтин арыйыахтаахпыт. Оҥорон таһаарыыга. Онно биһиги ылан көрүөхтээхпит ити Союз саҕана биһиэхэ научнай институттарбыт хайаан тураллар, үлэ ыытаннар бу улууска, бу нэһилиэккэ төһө сүөһүнү сылгыны иитиэххэ сөбүн, төһө мэччирэҥнээҕи, төһө аһатар иитэр кыахтаахпытый, төһө сүөһүнү тутан диэн. Ол үөрэхтэргэ олоҕураммыт, үөрэтиигэ олоҕураммыт биһиги саҥаттан көрөммүт бу кооперацияны, тыа хаһаайыстыбатын хаҥалыы көрүҥүн тэрийиэхтээхпит. Аан бастаан иннэ дьон баҕата, үлэлиир киһи баҕата. Иккиһинэн бу үлэлиир киһиэхэ баҕарар киһиэхэ туох наада? Биллэн турар сир боппуруоһа. Сирэ суох, хамсаан симмит тахсыа суоҕа. Онон биһиги бу сир боппуруоһун быһаардахпытына эрэ биһиги тыа хаһаайыстыбатыгар улахан хамсааһыны таһаарар кыахтаах буолуохпут. Онон ылан көрдөххө билигин бу сир боппуруоһа үгүс өттө чааһынай бас билиигэ сылдьар билигин. Уонна саҥа дьарыктанар дьоннорбутугар саҥа сири сыһыара кыаҕын суох буолар, холобур хаһаайыннаах буоллаҕына сир туран испэт. Онон биһиги бу дьоннортон баҕа өттүнэн сирдэрин биэрэллэрин атыылаһан ылан эбэтэр атастаһан ыламмыт сир биэрии фондатын тэрийиэхтээхпит нэһилиэктэр таһымнарыгар уонна улуус таһымыгар. Онон бу улахан сүүһүнэн, икки сүүһүнэн, үс сүүһүнэн төбөнү тутар улахан хотоннорго ити биир иккиһинэн бааһынай хаһаайыстыбаларга биэһин төбө, 100 төбөлөөхтөргө диэн араараммыт ити фондаттан сири сыһыараммыт үлэлиэхтээхпит. Оччотугар элбэх үлэ миэстэтин уонна үүт аска бэйэбит ыраас эппитигэр, үүппүтүгэр улахан хааччыйар кыахтар үөскүөхтэрэ. Онон республика таһымыгар уонна бу федеральнай киин таһымыгар итиннэ үрдээх үчүгэй программалар үлэлииллэр. Онтон биһиги өттүбүтүн ылан көрдөххө, иннэ аан бастаан улуус таһымыгар, нэһилиэк таһымыгар сир боппуруоһун быһаарыы биир бастакынан тураммыт ити программалар сөптөөхтүк уонна көдьүүстээхтик туһаныллалларыгар, олоххо киирэллэригэр үлэни ыытыахтаахпыт. Программа баар. Киһи бу олохтоох биһи ыччаттарбыт баҕалаах киһи киирэн үлэлиир ол команд сирэ суох буллаҕына кини хатаан көдьүүстээхтик үлэлиир кыаҕа суох буолар. Наар арендаҕа, наар оту атыылаһыыга үгүс дохуотун онно биэриэҕэ. Итинтэн билигин дьоммут-сэргэбит биир улахан боппуруос быһыытынан билиннэ, ити боппуруоһу туруораллар. Дмитрий Иванович, отто бу дьэ бэһис быыбаргар кыттаар дьаҕыаннаар салайар үлэҕэ сырыттаҕын дии. Ааха, салайар дьону түмэн салайан кэллиҥ. Оннуттан харах далыгар сылдьар киһиэхэ тула араас дьэ тыл-өс хоп-сип да диэххэ тарханар буолуо. Ол сэнэн критикаҕа дьон тылыгар хайдах сыһыаннаһаҕын? Критиканы көрдөөн ааччыбын. Критиката суох туох көдьүүстээх үлэ барбат. Ол коман бу критика уопсай дьыала үчүгэй буолар туһугар буоллаҕына, доруобай критика буоллаҕына кырдьык наһаа үчүгэй буолар. Онтон холобур ылан көрдөххө, хороҕор наа хайхаан, арбаан бардахтарына бу үлэ ордук эдэр киһи, үлэлээн иһэр эдэр киһи атын хайысханы тутан кэбиһиэн сөп. Бостертик эттэххэ. Ол иһин критиканы Бу бииргэ үлэлиир коллегалар бар, командабар даҕаны критиктэрдээхпин. Уонна дьоммор-сэргэбэр, бу общественноһым ортотугар эмиэ критиктэрдээхпин. Бу наһаа үчүгэй. Мин кинилэргэ куруук махтанабын, доруобай критикаларын иһин. Сыыһаны-халтыны таба көрөн уонна кэмигэр ол сыыһаны-халтыны туоратарга уонна хатылаабакка ити наһаа үчүгэй. Ону мин туохтук сыһыаннаан критикаҕа баар буолуохтааҕын курдук уонна хайаан да баар буолуохтаах диэммин көрдөөн ылыахха Көрдөөн ылыахха наада. Оннук сыыспат, алҕаһаабат киһи Киһи диэн суох буоллаҕа оннук. Дмитрий Иванович, эн бэйэҥ чөл олоххо, чөл олох диэҥҥэ сыһыаның хайдаҕый? Чөл олоххо сыһыаным үчүгэй буолла. Раз хара дьайдар бааллар, тохомойуох иһин. Бу хара дьай киһиэхэ туох даҕаны үчүгэй аҕалбат. Аҕалбат, онтон биһиги бэйэбитин холобур буолуохтаахпыт. Оҕолорбутугар, туллуур дьоммутугар, ыччаттарбытыгар, дьоммутугар эҥэрбитигэр салайааччы. Уонна биллэн турар, ыраас хараххынан көрөн тураҥҥын дьоҥҥор өйдөтөргөр, ирдииргэр ордук тиийимтиэ уонна өйдөнүмтүө буолар. Аргыта табаҕа суох киһи толору олоҕу олорор уонна элбэҕи буолуохха ситиһэр диэн сыаналыыбын. Орохтор ити стресс араанай таһаарарга туттабыт амсайабыт дииллэр хайыбыт дииллэр эрээри стресси таһаарар туох элбэх буоллаа ньыма элбэх буоллаа ыллыахха улахан күрэхтэргэ тиийэн хаһытаан ыһытаан таһаарыахха сөп үлэлээн таһаарыахха сөп ньыма элбэх онтон бу билигин биһиги саха ыччата ол саха иһигэр политика болсан чөмөлөхө күүскэ барар. Холобур, биһиэхэ бу Мэҥэ Хаҥаласка 31 нэһилиэктэн үс эрэ нэһилиэк арыгыланар. Ол иһигэр Майаҕа атыыланар. 17 сыллаахха итирдэр утахтар атыылыыр 14 маҕаһыын баар эбит буоллаҕына, биһиги иннэ хааччахтааһыннары киллэрэммит, баар сокуоннарга олоҕуран хааччахтааһыннары киллэрэммит, билигин 5 маҕаһыын хаалла. Бу элбэх туох ту диэн ыйыттаххына, бу билигин да элбэх. Билигин да элбэх. Өссө аҕыйатыахпытын наада. Уонна дьон-сэргэ уопсайынан бэйэтэ өйдөөн аккаастанарыгар биһиги тиийиэхтээхпит буоллаҕа дии. Онно билигин үөрэхпитин ыччаттарбытыгар наһаа үчүгэй ыччаттардаахпыт. Спорду, үөрэҕи, үлэни хамнаһы өртөппүт ыччаттарбыт. Бу дьоннорбут үчүгэй чөл эмиэ көлүөнэлэри таһааран иһэллэр буоллаҕа. Ону бу салалта өттүттэн туох кыалларынан көмөлөһөн уонна ити хара дьайдартан ыччаттары араҥаччылаан олоххо хайдах баарынан көрдөрөммүт. Кэлиҥҥи кэмҥэ оттон ким да баһылыгынан талылыннан иһин биир олохпутугар туох да уларыйыы буолбат, тахсыбат диир санаалаах дьон бааллар. Эн буллаҕына, оттон баһылык буоллаххына, бастакы сүрүн соругуҥ туох уларытыыны киллэриҥ этэй? Оттон дьон-сэргэ туруорбут боппуруоһун мааны этэн аһарбытын курдук быһаарыы буолар буолар. Уонна сүрүн сыала-соруга буолар. Ханнык да баһылык турдун туохтан уларыйбат диири ылыммаппын мин. Уонна баһылык ханнык баһар нэһилиэк да буоллун, улуус даҕаны холборо баһылыга норуотугар дьоҥҥо-сэргэтигэр бастатан туран чугас буолуохтаах. Кини тугунан тыынан олорорун, туох кыһалҕалааҕын хас биирдии киһитин кытта барыларын кытары кэпсэппэтэр, дьону-сэргэтигэр чугас буолан кинилэри наада буоллахтарына көрсөн, кэпсэтэн, кинилэр кыһалҕалара туомита муус саатар сорох түгэҥҥэ киир болҕомтото наада буолар. Сүбэ-ама биэрэн. Оннук ыал аҕата буолар буоллаҕа дии биир улууһун холобура нэһилиэгин аҕа баһылыга буолан олорон ыал аҕатын курдук көрүөхтээххин истиэхтээххин. Оннуттан бастакы өскөтүн оҥорон көрдөххө дьон-сэргэ итэҕэйэн баһылыгынан таллахтарына бастатан туран дьоммун-сэргэбин түмүүгэ үлэни ыытыахтаахпыт. Бастакы хамсаныы сүрүн утарсааччыбын кытта көрсөммүн улуус салгыы сайдарыгар дьоммут-сэргэбит оннун булан салгыы сайдарбытыгар бииргэ үлэлэргэ үлэлэһэргэ кэпсэтиини ыытыы. Иккиһинэн, бу кадры кытта үлэҕэ ураты болҕомто наада буолла билигин. Биһиги ыччаттарбытыгар Онно кыах үскэтиэхтээхпит анал программалынан сөптөөх бэлэмнээх дьон бастыҥ үөрэх кыһаларыгар үөрэнэн кэлэннэр улууспут, республикабыт сайдыытыгар үлэни-хамнаһы ыыталларыгар биһиги бар условия тэрийиэхтээхпит. Холобура, салайааччы киһи бэйэтин командатыгар төһөнөн элбэх таһымнаах бэйэтин идэтин баһылаабыт уонна киһи быһыытынан хаачыстыбатын үрдүк дьону ылаҕын, оччонон үлэн чэпчэкитик уонна түмүктээх буолар. Сорох дьон этээччилэр, оттон бу халайааччы хайаан даҕаны бэйэтиттэн мөлтөх үлэһиттэри бэйэтин аннын ылар диэн эмиэ этээччилэр, ыйытааччылар. Холобур, мин тус бэйэм оннук көрбөппүн. Бэйэҕиттэн өссө таһымнаах дьоннору көрдүөхтээххин диэн сыаналыыбын. Уонна бу үлэлээн кэммит кэммэр ити үлэбин-хамнаспын оннук тэрийэн ыыттым. Холбуйааччыларбыттан ылан көрдөххө, специалистар улахан кэскиллээх ыччаттар бааллар. Оннук уонна общественнай да түмсүүлэрбитигэр биһиэхэ оннук таһымнаах ыччаттары онно тылбытын ылыннараммын иилээн-саҕалаан үлэлииргитигэр диэммит эмиэ этии киллэрэммит үлэлии сылдьабыт. Онон туох барыта кадр быһаарар диэн этии хаһан баҕарар туох олоххо баар дьиҥнээх. Уонна биһиги иннэ ураты болҕомтобутун ууран анал программа ылан ыччаттарбытын үөрэттэрэммит, бэлэмнээммит улууспут сайдыытыгар тыа хаһаайыстыбатыгар буоллун, бу доруобуйа харыстабылыгар буоллун, үөрэхтээһиҥҥэ буоллун, спортка буоллун, ол кадрдарбытын аҕаламмыт үлэлиэхтээхпит улууспутугар уонна инникитин өссө өрөспүүбүлүкэҕэ тахсан үлэлииллэрин ситиһиэхтээхпит. Дмитрий Иванович, отум бэйэм культураҕа үлэлиир, культура эйгэтигэр үлэлиир киһи быһыытынан культура туһунан ыйытыахпын баҕарабын. Биһи улууспутугар ити үөҥ артан ордук кэмҥэ туох биир да сыл тохтолоһуох культура эстафетата ыытыллар, ити сүрдээх улахан культура сайдыытыгар төһүү буолар дии саныыбын. Ну, уопсайынан улууспутугар культура сайдыытыгар эн туох көрүүлээххин, туох аналааххын? Культура, искусство диэн уопсайынан улахан биһиги баайбыт буоллаҕа дии. Норуот бар дьон баайа буолар онно сүүһүнэн үйэлэри уҥуордаан бу баччаҕа дылы кэлбитэ сүрдээх үчүгэй уонна биһиги бэйэбит кэммитигэр эмиэ ону сайыннараммыт ыччаттарбытыгар чөл тиэрдиэхтээхпиттэн улахан өйдөбүллээхпин. Уонна биһиги дьоммут-сэргэбит бу үлэни-хамнаһы бэрт үчүгэйдик ыыта сылдьаллар. Итинник. Уонна онон көрдөххө эмиэ кадр боппуруоһугар бар эргийэн тиийэр. Бу эйгэттэн иитиллэн тахсыбыт киһи үлэһит өскөтүн кини салайааччы буоллаҕына ымпыгын-чымпыгын барытын билэр буолар буоллаҕа дии. Бу эйгэ. Ол оччотугар кини толору бэлэмнээх уонна бу эйгэ хайдарыгар бэйэтэ көрүүлээх, этэр этиилээх, инникини кэскиллээҕи олоххо киллэрэр бэлэмнээх киһинэн буолар диэн көрүүлээхпит. Онон холобур ылан көрдөххө, атын анал үөрэхтээх, специальностаах үлэһиттэр сорох түгэнигэр управлениелары, бу эйгэлэри халайар өттүлэрэ эмиэ баар буолар. Ону инникитин холобура бу эйгэҕэ бэйэтигэр буһан-хатан тахсыбыт бэлэмнэммит кадрдары үлэлэтиэххэ наада диэн көрөр. Кадр. Кадр. Онтон тыа хаһаайыстыбата буола тыа хаһаайыстыбатыгар доруобуйа буола доруобуйа харыстабылыгар культура буола культура үөрэх эйгэтигэр буолуо. Профессионаллар. Оннук профессионаллар уонна оттон ис ымпыгын-чымпыгын барытын билэр киһи үлэлээтэҕинэ ордук көдьүүстээх үлэ түмүктээх буолуо. Ону биһиги оттон олоххо баар холобурдартан көрөр буолуохпут. Дмитрий Иванович, бу кистэл буолбатах, оттон уопсайынан кэлиҥҥи кэмҥэ быыбар ити агитациятын үлэтигэр чиэһинэйэ суохтук диэххэ, сиэрэ суохтук сыһыаннаһан, кирдээх ньыманы туттуу, оруна суох баһааҕырдыы, чэйинник сураҕы садьыгы тарҕатыы игин диэн баар. Баар. Ааха. Итинникэ эн бэйэҥ бу тус сыһыанын туох санаалаах? Мин олоххо дьонум дьонум уопсайынан баһааҕырдар куһаҕан. Баһааҕырдар дьон мөлтөҕүн эбэтэр суоҕу баар, баары суох диэн этэр олох сыыһа. Саха иэригэр да баппат. Онон биир саха дьон уопсайынан быыбардарга үөрэнэр кэммит кэллэ. Үрдээх аҕыйахпыт, бэйэ-бэйэбитин харыстаһыахтаахпыт диэн көрөбүн уонна. Баары баарынан, суолу суолунаан диэхпит. Холобура, араас сурах хадьык баар буоллаҕына, дьонум барахатта хайааччылар ыыт-тыыт буолааччылар бу кырдьык туһумиэдэмэ. Холобура, инникке олох кыһаммаппын. Кыһаммаппын. Тоҕо диэтэргин, ким эрэ олоххо уоҕу хуруйбутуттан тоҕо эн ньиэрбэйдиэхтээххиний дуу, настроениенан дьаныахтааҕый дуу, чугас дьоннорун онтон эмиэ санааҕын оҕолуохтаахтарай. Онон итинниги ылынымыхха наада диибин уонна мин бэйэм өттүбүттэн бу буолара турар быыбардарга, урукку да быыбардарга хараардыы өттүгэр үлэ мин өттүбүттэн барыа буолар. Хайдах даҕаны анараа өттүттэн үлэ бардын, мин өттүбүттэн барыта ыраас уонна олоххо баарынан буолуо. Итинник уонна бэйэм өйүүр бөлөхпөр инник ирдэбили туруорабын. Холобура, биир эмэ өйүүр киһим оннук үлэни алхас ыытан кэбиһэр да түбэлтэтигэр, ону кэмигэр тохтотоммут, биһиги үлэни ыраастык ыытыахпыт, сиэрдээхтик. Ким биир бары оттон биир түөлбэ олохтоохторо буолабыт. Киһи олоҕо биирдэ бэриллэр. Онно киһи олоҕо үрдээх кылгас. Сарсыҥҥы быыбар сарсыҥҥытыгар оттон эмиэ күн үүнүө дии. Көрсүөхпүт дии уулуссаҕа, үлэбитигэр-хамнаспытыгар. Ыччаттарбытын кытта бииргэ сылдьыахпыт, ыччаттарбыт бииргэ улаатыахтара, уруурҕаһыахтара, ыал буолуохтара. Ону быыбартан ылтааммыт оһуой-хоһуой эбэтэр олохпут бүтэр курдук санаалар булахпына ити олох сыыһа. Онон быыбары олус эппиэттээх уонна боростуой нууччалыы эттэххэ процедура курдаһыныахпытына. Олус эппиэттээх эрээри боростуой процедура. Хойох хостоһон дуу хайаан да сыалы ситиһээри туу барытын умнан туран сыалы ситиһиэхтээхпин диэн буолбатах. Ону өйдөбүллээхпин. Онтон киһи таһымын көрдөрөр дии саныыбын ити. Кыттар кандидат таһымын көрдөрөр. Уонна өскөтүн билэ-билэ Холобур, ону оҥорор киһи буоллаҕына, оттон дьон-сэргэ ону көрөр уонна сыаналыыр, бэйэтин түмүк оҥостор. Дьон-сэргэ үрдээх муударай, уонна дьон-сэргэ сысталлар. Быыбар сиэрдээхтик буолуон сөп. Буолуон Буолуохтаах. Мин өттүбүттэн сиэрдээх буолуо. Сөп, наһаа үчүгэй. Дмитрий Иванович, оттон үчүгэй кэпсэттибит. Кэпсэтэ. Ааха. Санааҕын иһиттибит. Уонна түмүккэ бар дьоҥҥор, көрөөччүлэрбитигэр тугу этиэҥ этэй? Дьоммор-сэргэбэр бастатан туран бу биһиги сайыммыт олох кылгас. Онон бу кыстыкка бэлэмнэнэр оппутун-маспытын кэмигэр бэлэмнээн кыстыкка сөптөөхтүк отунан хааччынан киирэрбитигэр баҕарабын. Уонна оттон биһиги кэлэн ардарбыт эмиэ сайыҥҥы үтүөттэн сомсоһон сир аһыттан кыһыҥҥы хаһаастарбытын эмиэ булан оҕолорбутугар, ыччаттарбытыгар чэгиэн-чэбдик сылдьалларыгар оттон хаһаас баар буоларыгар сир аһыттан сомсоллоругар баҕарабын. Онтон аны күһүн быыбарга хас биирдии киһи бэйэтэ сөптөөх тиэби кандидатыгар кэлэн куоласкытын биэрэргитигэр ыҥырабын. Улуус инники сайдыытыгар бэйэҕит санааҕытын хайаан даҕаны кэлэҥҥит этин диэммин бэйэм баҕа санаабын тиэрдэбин. Этэҥҥэ буолун, чэгиэн-чэбдик, дьоллоох-соргулаах буолуохай. Күндү биир дойдулаахтарбыт, Мэҥэ Хаҥалас улууһун дьоно-сэргэтэ, бүгүҥҥү таһаарыыбытын түмүктүүбүт. Бүгүн биһиэхэ улууспут эдэр, кэскиллээх, эрчимнээх салайааччыта Дмитрий Иванович Тихонов ыалдьыттаата. Уларыйыы, түмсүү, сайдыы хайаан да үтүө түмүктэрдээх буолуохтун. Аныгыс сырыыга көрсүөххэ диэри.